Suara dari dapur lama. Aku Nona M, seorang karyawan di sebuah perusahaan pengiriman barang. Beberapa bulan yang lalu, aku diperbantukan untuk tugas di kota X. Meskipun status pekerjaanku di kota ini hanya diperbantukan, tapi 6 bulan merupakan waktu yang cukup lama. Sehingga aku memutuskan untuk cari kontrakan yang bisa langsung 6 bulan. Setelah beberapa hari mencari melalui sosial media, akhirnya aku menemukan satu kontrakan yang secara look dan harga cocok dengan kantongku. Bangunannya besar. Meskipun nampak bangunan tua, namun kondisinya bersih dan terawat. Dan yang paling penting, murah. Pemilik rumah kontrakan tersebut bilang dapurnya sudah lama tidak dipakai karena beberapa alasan. Jadi, meskipun aku tinggal di sana, aku dilarang masuk ke dapur itu. Kurasa itu hal yang tidak menjadi masalah dan menurutku wajar saja jika seseorang mengontrakkan rumah dan masih memiliki aturan-aturan tertentu yang ingin diterapkan. Malam pertama berjalan tenang. Hari itu karena lelah setelah perjalanan panjang dan mengepak barang-barang, usai mandi aku pun bergegas untuk tidur. Ranjang tua di rumah kontrakan itu sudah kurapikan dan kuberi spray sehingga cukup nyaman untuk tidur. Meskipun bau bangunan tua yang lembab tidak bisa sepenuhnya hilang dari penciumanku. Menjelang jam 2, aku terbangun. Aku mendengar suara gemerincing seperti piring jatuh dari arah dapur. Aku pikir itu suara tikus yang menjatuhkan sesuatu di dapur. Aku lanjut merembahkan badan mencoba untuk tidur kembali. Kemudian, selang beberapa saat, aku merasa ada yang tidak beres dengan suara-suara di dapur tersebut. Karena tidak lagi seperti suara piring yang jatuh, melainkan seperti suara sendok dan piring yang beradu saat seseorang makan. Aku masih mencoba untuk berpikir positif. Mungkin itu efek kelelahan, sehingga aku memutuskan untuk lanjut tidur saja. Keesokan paginya, selepas mandi dan bersiap menuju kantor, rasa penasaran memaksaku untuk mendekati dapur tua itu. Pintunya yang terbuat dari kayu jati berderit ketika ku dorong dan terbuka. Dapur tersebut terlihat suram. Dengan satu meja bundar tepat di tengahnya, meja itu cukup besar dengan 4 buah kursi mengelilinginya. Mungkin dulunya dapur ini juga digunakan sebagai tempat makan keluarga. Lantai di seluruh dapur sedikit basah dan lembab, seperti ada air rembesan, dan bau anyir samar tercium seperti darah yang sudah lama mengering. Aku bergidik ngeri dan buru-buru aku keluar dari dapur tersebut. Pekerjaan di kantor pada hari pertama ini tidak terlalu menyulitkan. Namun sejak pagi hingga menjelang pulang, aku terus saja terpikir pada ruang dapur di rumah kontrakan itu. Pada malam kedua, suara itu datang lagi. Kali ini terdengar jelas, suara sendok dan garpu beradu seolah-olah ada yang sedang menyiapkan makanan. Sesekali terdengar suara seperti seseorang sedang berbicara dengan samar-samar. Aku tidak tahan lagi. Aku coba memberanikan diri untuk mendekati suara tersebut, yang mana jelas sekali suara itu datang dari arah dapur. Aku memberanikan diri untuk membuka pintu dapur. Pintu kayu jatinya yang berat kali ini tidak berderit. Perlahan, dadaku dipenuhi dengan rasa sesak oleh degup jantung yang memburu. Bulu kuduku berdiri di tepat dingin malam yang cukup mencekam. Namun, ketika pintu terbuka, ruangan itu gelap dan kosong. Kunyalakan lampu dari senter HP-ku. Yang terlihat hanya kursi-kursi kosong mengelilingi meja bundar persis seperti tadi pagi.
Aku mengarahkan senter ke sudut dapur. Ada meja tua panjang dengan piring-piring berdebu menumpuk. Piring itu seperti tak sempat dirapikan atau disimpan kembali oleh penyewa sebelumnya. Tapi yang membuatku membeku adalah panci besar yang berada di atas kompor tua. Tutupnya bergetar pelan, seperti ada sesuatu di dalamnya, seolah-olah ada air mendidih di dalamnya. Aku hampir menjerit saat tutup panci itu terangkat sedikit, kemudian terlempar ke lantai. Aku berlari bergegas kembali ke kamarku, menutup pintu rapat dan menguncinya. Badanku tak henti-hentinya bergetar. Bibirku keluh, mencoba membaca beberapa ayat suci yang masih bisa ku ingat. Di luar pintu kamar terdengar suara lirih seperti orang menangis pelan. Aku menutupi seluruh badanku dengan selimut, mencoba memejamkan mata dan berharap pagi segera tiba. Keesokan paginya, sebelum berangkat ke kantor, aku ragu untuk menelepon pemilik rumah dan menceritakan apa yang terjadi tadi malam. Aku takut semua yang terjadi hanya ilusi semata, maka kuurungkan niatku. Malam ketiga, suara itu tak terdengar lagi. Namun aku sudah memutuskan apapun yang terjadi, aku tidak akan keluar kamar dan tetap mencoba tidur. Tapi selepas tengah malam aku terbangun karena tidak bisa lagi menahan kencing. Kuberanikan diri untuk keluar kamar dan menuju kamar mandi, di mana kamar mandi satu-satunya di rumah ini tepat berada di sebelah dapur tua itu. Dari depan kamar menuruni tangga, ku intip pintu dapur itu masih tertutup rapat. Syukurlah, sedikit perasaan lega menyelimutiku. Aku bergegas ke kamar mandi. Begitu hendak kembali ke kamar, aku mencium bau amis yang menyengat dari bawah pintu dapur. Kembali bulu kuduku berdiri. Suasana mencekam menerangku. Dari dalam dapur kembali terdengar suara kelenting piring dan sendok. Kali ini sangat jelas dan meyakinkan bahwa ada seseorang di dalam sana. Aku beranikan diri untuk mengintip dari celah bagian bawah pintu. Ruangan itu masih gelap gulita. Tak mungkin seseorang makan di sana dengan keadaan gelap begitu. Dengan gemetar, kakiku kupaksa untuk melangkah pergi dari depan dapur itu. Belum sempat kakiku melangkah, tiba-tiba pintu dapur terbuka dengan suara berdentum keras. Mataku menatap pada ruang dapur yang tadinya gelap kini remang oleh cahaya lilin. Seorang perempuan berambut panjang sedang memasak sesuatu di panci besar dan dua orang anak perempuan sedang bermain boneka di lantai dapur tersebut. Ketika perempuan rambut panjang itu menoleh ke arahku, aku tak sadarkan diri. Keesokan harinya, aku terbangun sudah berada di atas tempat tidurku. Bingung dengan kejadian semalam, apakah aku bermimpi atau memang apa yang kualami memang terjadi. Jika memang kejadian semalam nyata, bagaimana bisa aku kembali lagi ke tempat tidurku? Aku memberanikan diri keluar menuju dapur itu. Dapur itu kosong. Di lantai, di bawah meja, kutemukan sebuah boneka tergeletak di mana aku sangat yakin pada hari sebelumnya tidak pernah ada boneka tergeletak di lantai dapur tua itu.